mafuga ya kwa Yesu Kristo kulimise o meno aono tari loto hana mari loto fia moto kai amo mea mai o ko ta wiki ke rau bisa fia la mari pio ni mota watawang ke hoko ai folo mo i e pia ko e pe i rosari o ta o maria ke ne wa tu mano ma ke ko la man ke fa na pa ya urumatua o yo fa mi tu au fa e kia ta ko mo mo me pila ta no va te pio ka fi ka i ria ka ta ma ta ta mau Whakatapu ki he otua mohono whareta. Whakatapu atu ki ngā iha akotoa o totonu ke whakatapua i he haawhanga o kauhala uta. Tulou, kau whakahoko atu ai ki pui tua ki he tupuanga o e pekia. Mo unga ki he langi Dionisio Moataana. Na e tupu o pekia i he ongo mātua o Sosefo Leone Moataane o Lapaha. Pea mo Carolina Falahola, pea Matahau Moataane o Holonga Tongatapu. Ko Sosefo Leone Moataane, na e tupu ia me i he ongo mātua ko Felice Moataane o Lapaha, mo Sinai Kakala o Folaha. Ko e whanau a Felice Moataane. Ko e lahi taha, Fusi Manase o Tataka Motonga o ne Ospekia. Ko e whikaua Utalia Moataane o ne Ospekia. Ko e whikatonu ko Sosefo Leone Moataane o ona ai foha o kutau i hingo i koko. Ko e whikawha Selafina Moataane leha o ne Pekia. Ko e whikanima Kristina Fokikovi Moataane Ungutau o ne Pekia. Ko e whikauno Monika Maimoa ki he wha Moataane Pio o ne Pekia. Ko e whikawhitu Estakio mo unga Moataane o ne Pekia. Whikawalu Finekata Moataane. Ko e whikahiwa ko Apolo Lomano Moataane o ne Pekia o iai o tupu a iau whakaha atoe. Whikahomo furu Elisabeth Nauha Anumekuna Mau o ne Pekia. Whikatahataha Maria Palu Moataane Sura o ne Pekia. Whikatahawa Maire La Momon Moataane o ne Pekia. Whikatahatonu Panepasa Moataane o Iaki o ne Hei i Okata. Whikatahawha Sosefo Marimari Folau Moataane. Pea koe whikatahanima o Maria Toutou Kuluma Kristina Moataane Vea ko ia e une whai whakalangi o i whiafkoe. Ko lawa ia e tini ai ka busta. Ko whamiri wha e a Pekia.
tupu he o mātua, ko tupo mo se siria, lea matahau o holonga tongata. Mataha Dominika Makmalanga. Koko kiai a Maria Casemiri Leha. Ika tolu, Tomasi One, lea matahau. Ika wha, Sitino, lea matahau. Lea Nima, o Katolina, Falahola, lea matahau mo taane, ko whae. Koe o mātu ana e tupu ai a pekia, a mo unga ki he langi ki on sio mo taane, o so se Leone mo taane, pe mo Katolina, Falahola, lea matahau mo taane. Ne whakakoloa aki ki naua, ai whanau e toko bau. Koe lahi taha, ko mere pasi mo taane e nosi, ko mauhoa, kia pasiaka e nosi o pere hake, ai au piai whanau i toko nima, mo i tupuna e toko tahau. Kau i he piafu o nino mere pasi. Ko whika awa ko soane lea matahau mo taane ko me pekia, na ne mauhoa kia Elisabeta Fatai o ne iako papau. Na whakakoloa ki naua ki whanau i toko ua mo no tupuna e toko. Koe whika tolu ko Cinderella mo taane o hiai ai piki i whanau o e toko taha. O kuisene. Koe whika wha ko ofa mo oni mo taane. Mauhoa kia Winse ka whanonga o niwa hiai o ni toa. Hiai na ki whanau o e toko ua. Koe whika Nima, ko mo unga ki he langi ki on sio mo taane. Ne mauhoa kia lauman ki lupe, talia u o matai ka wha. Te whakakolo aki ki nau, ai ki whanau e toko. Whika aunu, ko Elisabeta mo taane, hala toko o, mauhoa kia se kope, hala toko o a tonga rereka hapai, ia ki whanau e toko taha. O tau kau, ngā kau he whiahi ko ni te anu Elisabeta. Koe whika tutu, se reki whasi lima mo taane, e mauhoa kia vai oho ki ripati, ai whanau e toko whamo no kapuna e toko. Se reki whika. Whika waluko ti malu mo taane, mauhoa kia hei muri, liongi tau o kolomo tua, nau e toko fitu, o puna e toko toa. Ko mo unga ki he langi ti on sio mo taane, na e mauhoa ia kia lau manu ki lupe, o loto mataika Paris le madua. Na e whakakoloa ki naua ai ki whanau o toko ono. Pero once I call your name, can you please just stand up and turn around so people can see you, okay? Koe lahi taha, ko soane vai mohea mo taane. Ma uhoa ki Ameria ti weti mo taane whanau toko wha. Soane? Maha wito. Koe whika awa ko kaloni, ofa mo taane, ma uhoa ki a kiu, tani waka ke hoko. Koe lahi taha, ko whika awa ai. Koe whika tolu, ko sosefo mo taane. Maha wito. Whika wha, Carolina mo taane. Koe whika Nima, o Vaine, tauranga ho o mo taane. Si itaha, mai moa, wha mo taane. Mai moa ni. Ko e malolo koe ni ationsio, o kune lolotonga toko ni tauhi, i he kulupu whetu aho o Maria, palokia o sangata ana mo sangata soakini o ola. Na e ako foki ationsio i he GPS a moa. Pea ne iai i he korista kuilau. I he taimi tatau ko tionsio na e tokoni ki he ene tamai, i tokana, pea pehe ki he ene whae i whareha. Pea o tau tuilahi ko taha penia o e ngahi uhinga ne manuman meni e iai e tahini ko lau manu i a tionsio. Tupu kehe ono
Ia tahiva ni ma ni tapua kia i tunawa i Sakalameta o matelemonio. Ni parokia Sangata Ana mo Sangata Soki. Koe ahoni o tau whakawheta ki o tua ni kamata ai whawhamiri a Dionisio pia mo lau manu i pare o tunu. Pia koe kawa tukue o mo unga ki helang Dionisio mo atana i he pare o tunu pe. O mau o whalahi atu ki atu koe mo unga ki helang Dionisio mo atana ki te toka i he whia Maria Kristo.
ki mo ui tāna. Le omi ho whakanonga ngā mana, mai whanau whaia, e whainga tā, o te whangai ngā wata whai. Mau kore ni, o mau eki ko Jesu Christo. Ai wa whio mo pure whataha mo koe, o me lau ngāni maungi, koe o tua ka ngāta te tāna. Koe whalawhala uruaki, tangi lau lau, wahe tolu. Pea kua me teo i, e ku mo ui, me he tuu maalie, kua ngalo ia te au, ai lelei. Pe au pehe, kua ka anga hoku iwi, mo eko amanaki ki he otua. Manatu ki he eku mamahi, mo eku ifo tamala ia, ki he tewe, mo i kona i. Oku mātu aki manatu ki ai, e hoku lau maalie, pea oku mapelo hifo i loto ia te au. Oku au whakahake i hoku loto, ai mea ko e ni. Ko iai, oku iai ha aku amanaki. Ko e u ofa pe, ai otua, aia, oku ikai te tau au hai. Ko e uhi, oku ikai ke osi, e ne whai whakaatu i. Oku ngau whaau i he pongpongi kotoa, ko e me alahi ho o whai mo o ni. Ko haku i nā si, ai otua, ko e lau ia a hoku lau maalie. Ko iai teu amanaki ki a te ia, ki he lau maalie, e umi ki he ene a whio. Oku lelei ke te amanaki, mo tali whakalongo pē, ki he whakamo ui ai otua ka whai. Oku lelei ki he tangata, ke ne fua ai ioke, lolotonga e ne kei talawou. Sāne whetaiaki, sāne walwalu, ko eni homo tari.
whatapu ki he o tua o api o whakarilo i ka ngā no. Pea, whai whatapu i ngā haahana kotoa pe o totonu ki whatapua. Whatulo mo au, kai whai ha ki tataki whatomia mana meri i he tamai o eiki kone o taunu whatahai he whiawhini. Koe ki mana meri na te au ki he pekia ki a te misio. Koe ki tamisine na tuku hake pe o kulungana whakalongolong. Kulungana whakalongolong pe. Pea koe ne mea o nai manako ki ai mahu kata, mahu kupe ia. Alu pe e te maheni koe mo te oni. Pa te hanga lewa i kita o lau ko kai ke lea mai hono utu. Ka kai pe e ni whanki kata. Pea e ni whanki i le hila holo. O tala noa. Koe ne tō o ngā mokui o ku tō hake ke wahe wahe e whiawhini. Ai mea koe ni koe loto fie marie. Loto merino pe ke mea hangi kotoa. Mo e toko taha anga whaka apa mo onu. Ko tātala noa pe e whami. Ke tautolo no kotoa ka hanga eo e pe kia. O kui kai pe ke toe vei ua e le ulunganga le rei. Koe matakari koe ni koe o mantolu. O ku hongi. Ai mea koe anga whaapa. Mo anga whakato ki lalo. Mo wha say sorry. Kore wha more ai ni koe nei ka whamai aki e. Tangata i ka whekau. Ko tioni. Na e whiawhia mai pia tionia ke hangi koe o ni hua a ki koe a pe. Koe ni ilo e pe o kiai ha whahinga ulunganga a ku kai ke toka maari. E pehe pia tionia. Ka taki. Ko whaingia pe e koko te hanga ko o mana tūku o wateni. Ka taki. Ako hangi ke tainu o ku hangi na hua aki. Ka koe tainu koe po toka tionisio. I he tuku ko e ni. O ku to o hake a whewhea ko ia koe ka taki. E koe sorry. Ta koe koe ko i lea ia o ni anga koe lolo te hae ane. Ai anga whetu taki mo i wheo hi. Mo ngahi uloto o ku toka tāmaki. Ta koe koe ko i lea ia koe koe o me tioni. Ke whai ati koe a whanu no koe anga koe no ngā. Koe ki fōke e ku ana tū whai pia ki tala noa. No, ki he wike koe ua ku hiriange, koe ki whawhami pe, a mautolu koe ki graduation e mohuna o Monica mai noa ki wha. Pana e whakawhi mai au ki ai pia koe fia, hene koe koe whakawhi ki ha mea lelei, mea koe ako, pia koha pia, koe ta utu pia ki o nia, I kai ki haa uia ki whetuho wana ta utu pia o whiofi ke matapa. Ako ki whakawawanga ka, ta utu toko taha pia. Ta utu toko taha pia pa kuma hu mai pe mo rosa. O whakatoka ngā ia te ta utu toko taha. Pia ma whakarea ki ai, ma hu mau ki whetu ke, kane pe mai koe holo e la ana kumisi tua ki ai. A ma whakamalo ki ai. Kone osika pa koe ki whakawhiawhia koe na e whai he ki api koe ia. Koe whiawhia lahi a tioni. E le whiawhia ma o I atu alo sa ki he tawa ahi koe o whiawhia ke pā. O whai whakahino mo ngahi lea ia. O toki osia ni whai apa toki whakamatala. Koe hangi koe ha whakahino ia ai tamai ke whānau. Toki whakamatala mai ka te au ka koe ne whiawhia he whia koe ia. Pena e tau olunga hino ki o te whine. Tau olunga whiawhia os pe hao ta upe ki lala o whiawhia au pau tuku ka ki
lo mui pe e fia nai ako lo sa na fai ki whatongi ako ia na pai pe aku ha ia hanga ki whitu ke kai ma whana pionia hanga ki whitu ke holo mui e tamakoe o te ke mai ki he ta u te tamakoe hanga ki he o ta olunga hanga ki mua pe o si o hei whoki anawa e holo mui e tamakoe o tau he tamakoe ka pike na piro ngaki nawa pe o whakatohanga e he ke ka mamata o nga kata mai a mea ko kuko pea e kai fia mo ui fia na fia a pitoa pion oska loto pe ke tu o fai whakarea ai ki tau olunga pe aku fia ke tala ke kau ni a kono ki ni tangai ni o pitoe e toko a mea na e fia a pito ai e ki whakamuna no kotoa fia ko e fia fi whalai te na e whai ai e mau whanki pai e maki whakamuna koe ni. Pea osi pea mātu fia. Koe whakaofa. I he wike pea whaka, ko mape tawa. Kola i te penu ko mai tawa. Ko whala o kola ngā tai e Christ. Koe mea pena tu e whakaukau. Ta koe e tioni. Ta koe ko o tuku mai awe ia ho fia ke tau katoanga whakata. Pea ke tu o whaho tau olunga, pea ke lea fia. Pea ke hanga peo tataki ki mautoro ke maumo ui fia. Pea maumo ui ofa ki whamiri. Lea lelei ke whamiri. Mata fofonga fia maari. Pea whakai kakai. Ko kureso ni o kuako. Aran koe ko piki me he tōtā koe ni. I he kei mo ui. Kei mako e whainga maari e. Tala ki ho ofa anga ko ofa ki a te koe. Tala ki ho toko ua. Ko ho tuwhewhini, tunga ani. Pe koe tamai mo whae, pe koe whanau. I he kei whainga maari e. Pea ke tala ku ke ofa ki a koe mo ui o pepenis mo ui ki ua te ke toki toka i he tu o tokai a pioni pea toki au kapau pea na kuhanga sina ki tala e toko tako ni na ofa kia i he kei mako whainga maari e tau tala ki toko tako tau ofa kia I love you pea o te fo'i o te tau fo'i ke lea o kore whakamore ki a te koe pea ke kātaki ka pau ku tau ilo i ku tau kai ke tā toka maari e ai anga whio hi pako mana mire a koe ako tāna pea ke whamiri pe o ua e fo ko toko taha koe niko toka koe ko toko taha toa ko behe ko toko taha toa hini ko toko taha la mamita uloa kina na vai pe e tioni a tioni pea poto a tioni he pehe mai o ko ofa ke moutono ko kore whakamore a ka moutono pea mō kāta e taimi o ko whihala ki ai pakau kei tonu ia pea tioni o kei tala pe tioni mō whakamore ko e taku ko e ngahi tau koe nuko mariwa tu ko e nai taki e tioni mo lau manu ma upe ko uraki aho o e tau tēnā taki kotoa e na whanau pea nau whanonga ani ki hoku ki pare he ko unofo mai me we site me he tasoni. I he aho uruaki ma upeo e tau ko pau ke whanonga nga tioni mo lau manu mo e whanau kotoa. Tēnā whanonga nge pe mo kuku ke a tau tonu ko koe whakatonga i tōma. Ko pau pe ke na kuku ai pe koe hae ki whakanani ai whanau ai mea tokoni pe koe hape ni alelei koe mahana e mahi whanui o lau manu ma lau manu o kuna kuku o whanonga ni. Aho ua o e tau ma upe tēnā whanonga ni ko whiloa moa. Pa koe taimi ka ko whakawhita i ki o tua. Ko au ko toa taha masiva e ke iloa au ha mea e hama mahi. Hala au pito. Ko mea pe ko iloi ko la pe lo sario. Ka i whakakoloa koe ni koe moe ako koe a tioni. Taimi ne tala mai ai koe kune wholau hola. Taimi a tok mahinu ka te au. Nei haka pe e tioni o ako ne kina e ne ki whanau ai
fōnga ke whai. Ko e ne fōnga koe o whakahoko kia te au e anga ki pēne whanau o whakahoko ia. Tēnā hoko ki te ati. Ko whakawhita ki o tua, te au whakamaro ka motoro ni kotoa. Ka aina, ka ngā whanonga, maheni, ka tau te whito ki e kominio koe ni a tioni. A mea o whaanga a tioni. Mo whika o ruaki mau pēta whange koe ni ka whakarea ai ki o kārawhi. Koe whalelotu e ina e ka mata whawai a whangi. Koe whalelotu pēni, ka tau mai a tioni. Wai, pia ko whakamaro ka motoro ni kotoa. Pia o kore whakamoe ki a motoro ni kotoa. Ka pau nea ka whotunga o whiara mea te au ka motoro. O kore whakamoe a ka motoro. Mo ofarahi atu mo whakamaro. Hiva e ko hiva mo kau angelo. O whara. Ko me aku, ko manas meri kiai. Ko ngai ulunga ngapen yo, dio ni yo mo
Iea e lau nofo I api. Pea na e whakaamo a whito. Whanongo ki he mea na e tala e akolo ki ai. Ko uhi ngā ke I tonga e mo mātua. Te ke ngā ue o tā naki. He uku ke I tonga e mo mātua. Na e se whai katoa pe tio. Ka koe aho e me ta. Toko naki koe hoa.
hufanga atu, he tala whakatapu, ne toki osi hono whakahoko. Kau whakahoko atu, ai ki pui pui tua, ki he tupuanga, koe pekia, Tionsio, mo unga ki he langi, mo ataana. Ka ki mua ia o pie mau ki whakahoko atu au. Ko hoku hingoa, ko lo sa mo ataana. Ko uha ua mi he whikahiva o i whanau e toko tahanima. Ko i whikatoluen o kuiaia Tionsio mo ataani. Pea ko i whikatahanima ai o whahu i he aho ko e. O ko kore whamore more atu, ko e uhi, ko e toko whatongia a me fiafi. Pea ka pau na whakahoko atu o hingoa o ki i whihalaki. Pea tau hufanga pe ia Tionsio he ko e toko taha i ia loto whamore more ma upe. O ko atu ai kore whamore more, mea te au, i he toko whatongia ko ia. O ko hanga ma upe Tionsio, o te sii e tau tui, mo e tau mateu teu. He ko e taha ia e ai ngahi ulunganga na ane whakahoko ai mea koe mateu teu ma upe. Na e tupu ai pekia i he o mātua, ko Sosefo Leone mo ataane, o la paha folaha, pea mo Carolina Palahola, pea matahau mo ataane, o holonga tongatapu. Ko e o mātua, na e whakakoloa ki pinaua, ai whanau e toko vau. Ko e lahi taha, ko Melevasi mo ataane e nosi. Na ane vahe vahe, ki he toko ni lahi a Tionsio ki ai ke mauhono hoa. Na e mauhoa a Melevasi ki a Pasiaka e nosi o pere hake. O ki ai na ki whanau e toko nima o makapuna e toko tahau. Hoko ki ai, ko Soane vai mohea mo ataane o ne sipekia. Mauhoa ia ki a Elisabeta Fatai o ni ia whabao. Whakakolo a ki nau, a ki whanau e toko ua, makapuna e toko ua. Hika tolu, ko Sintarela mo ataane, o ki ai e ki whanau wohi e toko taha. Hika wha o whamooni mo ataane, mauhoa ia ki a Winse kau whanonga o ni utoa. O ki ai e na ki whanau wohi e toko ua. Ko e whika ni ma, ko Tionsio mo unga ki he langi mo ataane, mauhoa ki a laumanu ki lupe talia uhi o matai. Babao. Whika auno ko Elisabeta mo ataane hala toko ua, mauhoa ki a Sekope hala toko ua, o tongareleka hapai, o ki ai na ki whanau e toko taha. Whika ni ma ko Sereti Fasi, mauhoa ki a Vaioko Kiribati whanau e toko wha, moko puna e toko wha. Pea sisi i taha, a Timalu mo ataane mauhoa ki a Heimuri, Liong tau o Kolomotua whanau e toko fitu, moko puna e toko tō. Ko Tionsio, ne mauhoa ki he tahini ko laumanu ki lupe talia ui o loto matai ka pāresi rei mātua. Ini ki hanga mai lauma. Na e whakakoloa ki naua ai whanau e toko onu. Ko e lahi taha, ko Soane vai mohea mo ataane. Mauhoa ki a Ameria Tiweti mo ataane. Iai e na ki whanau e toko wha. Ko ki whanau ko i ni ko ki whangamokopuna pe ia o Tionsio. Ko e lahi taha ko Julian, ko i whika wā ko Sione, whika tolu ko Lili. Ia whika whārewa, a mo unga ki he langi, whakatau ki ngoa ki pui koe. Ko whika tolu ko whanau ko Sosefo mo ataane, whika whā ko Carolina mo ataane, whika nima ko Vaini taulanga fo o mo ataane. Sisi i taha, a maa i moa mo ataane. Ka koe ki o whaana o Tionsio. O kou, kore peke tuka whainga maari koe nike vahe vahe atu haki i ngahi whakakau kau ki he mo ui a Tionsio. Ko e tangata
taui a ene ngowe, mo ene whakafotunga ki he ene ngowe, o ku hange pe hano ki palataisi. Pea o ki mo tolu ho mo lawe mo aahi atu ki ai. He pays attention to details. Ko o e talo ka o tu ko e mo ne ki ufi pea o ia no siaini. Pea o ikai ngata pe he ene to a ene ngowe I api o to hiki atu ene to ngowe ke ka nga api pea mo family ko kai ko ki tau he naua. Ko ta haia ai mo ui ai ta mai o eki ko ni o ne mai mai na ta to. Whakaha aki a ene to o nga mo ui. Ko ene tala tu ni kia ki mātoro whāni. Ko e tamai o eki eni ko ene tala tu ni ko e reo moko moko. Pea ka tāma ti on si o ko e tala haka venga e ki tala noa pe o takai hake e wheitu mo e ngah mea ke pea tōku whakahoko mai hono whatongia. Pea o reo a whea. Pea neo ngoi o ku ika ke lahe te se ni pi pea na te o si kamata ita kita ke oa te kau he fuaka venga. Ka koe uhi ko ene whakafotunga mo ene loto a whea mo e whaunga ene tala tūtuni ko hange ai te mau ngoi te mau kawai pehe he luku. Neo ngoi pea niu lewa mo mau loto ke mau luku fia fia. Ko tangata ni na e ofa I hono hoata e iai hano tatau. Loto mau peke ai ke na ki pure taha. Ka kou tui ko e uhinga loto a tion sio ke na pure taha mo tion ni ke uike ki ka tion ki whaka ofa hange ko ia. Ko tokon lahi a tion ki hono hoa ke na whaka ofa tatau pe tu ko toa pe o na ia. Ko e tangata ko ni ko e ofa ri oa. Tanga noa mai e ki whanau. Ko nusilani foki o ku laha tau ngahi api and its fence. Ko tion sio ne to o ia ki matapa and he built a gate, through that fence. Pea e kia te kaureka. Ko e ai te ha, ko e uhinga, ko ene pehe, ko e kau ngā api, mo womi. Mo womi pe, ka iai ha mea o ku mo fie ma o ku ikai ke mo I hen, pea ko whakaata. Ko e tangata ni o whaitotonu. Ki mā pōtala noa I he palaite ki mo atu pea te toki hiki. Pea ne wahe mai ai ngahi mea lahi ki kau aki pea mo mau mo e whaunga o e tauhi ai whamiri, mo e whaunga o e luku. Ko tau tonu ko ni tau tatau ko toa pe, ka pau ki tō pe siya te luku pa mahalo e homo e ai ko ngai whahai ko e. Ka koe tahai ni ngahi mea na ane tuuaki mālo kia ki mau tōru, mo ne whakahoko mai. Ai pe e tau ngā we, ai pe ke rere, ai pe ke whaitotonu. Ko e whakaosi aki ai wahe ai whanau na nau omi. Ko e tangata ko e ni, o ne whakaari mai pe ai ngā ue opu whaka mā opo opo. Ko e tangata ko e ni ne whaka mā opo opo ai whamiri. Ko e tangata ko e ni na ne whaka mā opo opo ai ene ngō ue. Ko e tangata ko e ni na ne whaka mā opo opo ai ne whanau. Pea ngaru tuku mai aki asi ene whanonga ke Kirisimasi mo hono whangati mo puna ke alo whai hono whatongia. Ko ene whakatau whakaosi, ko e guest connector ke alo o kumi, ke ai ake barbecue, ke kai hono whangati mo puna. Pea te eki ai ke lava ai tuno e barbecue ko e ni, ko hola e tangata. Ai ko ngai whikawen ko tatau mai, ai tamai o eiki ko e ni, ko e mo ui ati on sio I he lolotonga ko e ni, na ane hoko ko e tau, tokon tau, ke kuluk whetu aho o Maria, palo kia sangato so sefo, mo sangato so akimi o otahoku. Pea ne hiki mei he korisi high school ki he, mei he primary school I tataka motonga ki la paha, hoko at mea ke korisi taku I lau. Na ne mao whainga maari e ke nei, pononga mai ki he ni o ne hoko ai ko Palestine ni o e la ataki.
Ponsonby. Pia ni whetaulah iai mohono hoa o whaanga o na tāpua ki nau e ni sakalameta o e matelemonio i he wharelotu pēko e ni. Pia koe ahon o tau whakawhetai he upune kamata whau whamiri a Dionisia mo lau manu i he wharelotu ko e ni. Pia koe kawa tupu e o mo unga ki he langi Dionisia mo ata ani i he wharelotu pēko e ni. O mau o whalahi atu ki koe Dionisia i e toka i e whia maari a Kristo. Ini yang disana, setiap itu, kalau yang video, panau itu, ya, ini wilayah itu kita ini, kami bisa ya, depo, boleh apa yang buat dia, boleh di hari bermain, mau kita tahu, apa yang mau, pas, kawan tu, and I told him he should cry. Not make you weak, but how deep the love that you have in your heart, you cry, make you feel. The whole of your life, one of the many of them, one. I like the way you go. You don't hear anything about him. He found me, but when you're more weak, or who are not like but they not know. The our two here, our friend. Menanti saya kalau mama itu kawan tu, sebab kawan tu sudah mui nanti kawan dia, kawan dia, anak mereka ni kawan, anak dia untuk nak akar kawan mana tu, ini dia dah katakan, dia akar kawan aku, apa yang tamai tu, kalau akar kawan aku kau, aku mahu itu. Phải làm tạo cho một vài con đông làm tạo ra hình thành hình thành. Tôi cũng ngoài phải làm gì với những gì. Và họ có mua qua cái hàng quay lo lại cái Christiane mà Dionisio mua một cái lăng mua cái rồi là tuyệt vời lo mà cái tiền lăng ở đây rồi quay lo mấy là Cristo của tôi tu mình để mà thế. Kaya ko'y mamaya biya mo uy, itay mo itay. Egiye, ko'y mawe totoy, o siya benen, at yun isiyo mo atay. O kumautoy mo ni ko'y winay pala, kaya mama o Kristo. Ko'y ay mama, kaya nitatak ya tuya, may hemate, kaya mo uy, may itay, si itay. Quay lo vào đồ quá. Rồi tôi nhìn tôi ông ông này. Ê kì, tôi lo tông lại tìm mũi, điều xì ở mọi cả này. Là để mà mình hãy đi một phê nhá, thì phải quan đắc. Thì nếu ông ông này đây là Cristo. Khỏi mắt tao vai rồi mũi. Và đó là người ta đi đây là Cristo.
le tala a ele mui a pasia whakaapapa a le whakahaafi ele toka ia e mo ui ka ngā whāhiri pea mohona toka whanawai e o tio mo ki langi mo tāne whakaapapa a pasia o whonga kāia e whakapua mai e tō kāia mo ui tātata ma au i le ahoni i roto e.
Whai ai kawatuk. Whakamāwai te mo kamai o eki koe. Kamai o eki ngai whai tō nunga. Ai tō eki ki omi ai me whānau. Te mono whāmi te ke eki. Kore ai whinau misa e aka pene. Whamure kore ai tua e tō nono o ene mo e whananganga nane e ai. Tua makehe ai koe pia moa o ke mo koe. Tua tō mo tāo. Instead of tāpere te uwhai hanga mo mo ke. Oh,
nani te nai whakahoko e monga saina e. Aono whaino hino o kakai ke nau whakakaukau ai ngai hai anu kumari e tui. Whakapapa pe anu e ofa. Ngai whangai ko ki ai pion sio koi tamai nai whenga toto i wike o mene whanau ke atuna. O mea ke atuna ke mawa pe whakai ngani ai au whatai o kamāne ni munu i ate mo meino. O maukore no whangai a Kristo o mau eiki. Whalawhala uaki, Aisea wahe o nami mā. He wakai, o ko whakatupu hanga he langi whaou, moha whanua whaou. Pea e ikai mana tua ai uaki. Pea e ikai te nau hake I haloto o hataha. Ikai, ka mau whiawhia mo tō mee o ta e ngata. I he mea o ko whakatupu. He ko aweni o ko whakatupu whaou a Jerusalema. Pea te whiawhia I hoku kakai. Pea e ikai te o ngoi ai tangi moe o Iawe. E ikai te tupu me ai hawale wale o kulau ahope. Moha motua o ku te eki ka whakakato hono taini. He koia o kune pekia talawou o kune te au tao. Pea koia ngahala tene te au tao, pea toki mau e he mala. Pea te nau langa whale o nofo ai. Pea te nau tō mau e waine, pea kai hakafua. Koe whalawhala tonu ia ai eiki. Same whetale aki, same waho puru maolo, koe ni ho mou tani.
tini tō, wahe hongo fulu mani mā. Ka kua whakatuu a ke nisi tō ia me hepe kia. Pea ko e tau ilo pau ia, e toi whakatuu moe kakai kua mālolo. Hange koe hoko mai ki mā mani ai mate, koe ngā ue ai toko taha. Na e pehe ai hoko mai, ai toi tuu me he pekia, koe ngā ue pe ai toko taha. Na e hoko mai ai mate, kia te ki tau tolu kotoa pe, koe uhi ko ātama. Pea e hoko mai ai moui, kia te ki tau tolu kotoa pe, koe uhi ko Kilisito. Ka e whai aki ai hoko totonu. Ko Kilisito na e pau ke fuafua whakotuu me he pekia. Pea katoe ha ele mai ia, pea e toki whakotuu hake lewa a hono kakai. Pea ka hili ai hanga e Kilisito, o whakaauha ai ngahi whaahinga mawhai, moi ngahi whaahinga pule kotoa te, pea e toki hoko mai lewa ai ngata anga o mamani. Pea e whakafoki ai e Kilisito hono pule anga, ki he otua koe tamai. He e hawai pe a Kilisito, kai oua ko tuku lolo ki ai, hono ngahi whili kotoa pe. Pea koe whili tene whakaauha whakamui taha, koe mate. Koe lau e wholofola. Kua ai e he otua, ke tuku lolo kia Kilisito, ai mea kotoa pe. Pea oku i kai whoki ke kau ai otua ia, he tuku lolo ko ia. He koe otua pe, na ane ai ke mo ula loa ai mea kotoa pe kia Kilisito. Pea ka hili hono whakamo ula loai, oi mea kotoa pe kia Kilisito. Pea e tuku lolo lewa a Kilisito ki he otua. Ae na ane ai mea kotoa pe, ke mo ula loa ki hono alo. Pea ko ene hoko ia ai otua, ko kāto katoa ma ai toko taha kotoa pe. Koe whulu tonu ia ai eiki. Toka teo oe o moho lelei.
ngā he wani o pange ko hawa tu atamai whewhine toko ngā fulu. Wanau ngā mama ki taritani ai whanonga mai a tangata nai te umani. Koe toko ni mai koe kau whakaware. Koe toko ni mai koe kau whakapotopoto. Koe kau whakaware nai tō i nau ngā mama. Kanai kai tō anau lolo. Koe kau whakapotopoto. Anau tō i nau mama mo tō e tō. E nau ngāhi hina lolo whanu. Kanai tuai mai ai tangata mari. Pea ture mohe ai ai tamai whewhine o nau tō hifo o mohe. Pea mai ki e tua kōko o ngā mai ai kaila. Koe tangata mari e. O omi ke tau whakawhitau laki ki ai. Pea aha ke ai tamai whewhine o te uteu e nau māmā. Ia peange kau whakaware ke kau whakapoto. O mai mua ha mau mei lolo. E ku mei maha e mau māma. Ia pehea atu e kau whakapoto i kai. E i kai ke tau tofu ai. Mo ki mau tolu. O whakatau mai ha mau mei lolo. Pea o ai tamai whiwhine whakaware o ku mei lolo. Kia lono tonga i nau ke i o ko au haki ai whanonga ai tangata mari. Kia tāpuni ai matapa. Kia whoki mai ai tamai whewhine whakaware o kai ngātu mei tua. Eiki. Tō mai mua ai matapa ka mau hu atu. Kai pehe mai e tangata te umari. E kai au pito. O kai te uilo e au ki mautonu. Talangarewa e se su ke kauako. Mo tokanga o reo. E wikai te mo ilo e aho toko e houa. E hoko mai ai tangata taane. Koe ngone rei tonu ia o e eiki. Misa whakaeiki koeni, koe whakamāwai, kia moe tamai o eiki koeni, makatunga e tau eni a koe. Kau, uputu e whakakau, kau mai a wai a kuilo, te kau aki pia moe mui e tamai o eiki koeni. Nā ku nofo hifo, sio e tohi taku, pe ko whee, a ongo o lelei, tala noa i whakau aki pia moe malanga e se su ka putu. Ke whai mea ai wahe a. Kumi, mo kumi, kai pete maa a ngā lele ia. O asi ai, a hono malanga i se su a putu i e toika. To mahino lewa ki a te au e nofo whakakau. Tāko malanga ia, ke kakai upoku mo. O i kai koe mati. O whitau aku mai leo ke taha e. Matua e komunio, community, ki whakaike eke ki ai oi koia e tapai oi ki koen. Pea kai ke fuwhewhe, ai ne whakamatala, pea ne tehe mai, pea pango pe, kai ke ilo pau ki ai, pe lahi pe au ke ilo ki ai. Pea au talange rewa ki e tō taha koen, sai pe, he nai kai ke hau au koen mai te, nā hau au koen mo. Pena i pehe pea te uteo e malama ngata koen. Nei kai te uteo ia ko hiko e mate, te o tion sio. Nei te uteo ia pia koe pea mua o ke mo ui. Kau mai ai au ngai malanga ia ko tion sio. O smahino no halaya. Koe malanga pia koe pea mua o ke mo ui, ka tuha pea mo tau, mua aho pehe ne ui ai tau. Tau whai whanonga koen e kai koe a Christmasini.
Amanaki ke tau ausia tu ai tau fo'ou, la kaya tu tau fo'ou. Whakausinga ko ia ui ke koeni. Ia ko whahopa e ngahi whakatamaki e ngahi whaamiri. Wange ko ia tau whakataha mai aha koeni. Tuaile wa e ngahi re au sasala. Te huongo mai ka tau tono pehe. He toki Christmas kohi. He toki Christmasi taeori. He toki Christmasi whakaronga. He toki Christmasi ko whakamamahi. Ko hui koe ha. Ko ui e kia e tamai koe ni. Ia mo maunga whāni. Ni hangai o mi ka tautono ai whakaukau e a koe ni. Ni hangai o whakamanatu mai ka tautono. Aha koe ni, koe tau mo ui, koe hiki tēne ki te. Koe ngai o kore i tau tōne tanga noa a koe ni. Kau tui e lau manu, koe maa toe ngā whānau. Neonga koe more ni ngongo ki whāmiri. A koe whakakoloa ia, ki loto he mai. Am sia ki mūtonu, tō ai tamai koe poroporo ia mo loto whare. Ke whakawhiao ke alofi o e hau. Ke whai whanongana tau whai pe me taini ki tāni te. Ta haini ai koe whiunu mau i ngaka. Ai whiunu koe ia me tamai. Ia koe ne mori koe ia pe me whamiri. Koe tā kua. Koe mori koe ia koe whiunu koe ni pe me whamiri. O kuongo pe auto. Te koe ne alu ni kai toi whoki. Tanoa ai o wau lelei na tau whanongo ki ai. O mea wau lelei ai nisi e ua a koe ni. Ka pau na tau whanongo lelei ke taranoa ai o wau lelei. Ni whenga ke te whakamahino mai ka tau tō. O ki ai ai ngā hindi a pāu ia ai mo ui. Te kai ke tau lau kai tau tō bia tuku ni mo meni ki whakaosi. Hange koe ha. Hange koe tau whenga koe te puri anga o hea. Te kai ke tau lau mai ki tau tō nuia. O tuku pe ke mo meni ki whakaosi. Ke tau tō whenga ai te puri anga o hea. Ni whakamahino mai kia koe pia moa a koe ni. Koe au kia puri anga o tua ia. Koe mea pēne a koe pia moa. Koe mea whakawhoi tui pēne a ria ke puri anga o hea. Ka mauna tau whanongo lelei. Ia pio ka awafi o tamai o e ki koe ni. Ko tui au o whiunga anoa pē. Ai malanga ia o kion sio ia pio ka awafi na tau whanongo kia. E kia tongi lau ka hae mea ke tō kalanga aki. Nā uskanga pē kion sio ia. O whau ai ne malanga ia ne tōnga buu e maamani koe ni o tau ia. Whenai koe pē mua e whai whanonga pa mo kua whatongia o tau whai. Ka whau nei au ta malanga. Ki aho pehene e unga ki tau tohe ki e tōnga mōpe mo kua whatongia o tau whao kōpe kai. O tuka pōre e koe tahaya i whamanatu. I misi omi kia koe pēr moa a koe ni. Koe pēr mea pāui ai mo hui. E kai tau lawa e ki tau tohe a tuku ke mō meni whakaosi. Ko pāke ma te tūma e tamo ui a ki tau aia. Kai lawa ke tau sia e kuri anga o he mani. E whamanatu ia kia koe pēr moa o ke mō hui. Ke whakatontono ai ka moe ke tuha pe mua tāu. Ka mua aho peheni e uia ki kau tōre e ki. O kui kai koe la heipe sisi o kumaki ngā. Ka koe whai tōnu ngā nei tala noa ki ai e wau i rea. Hangepe koe na tau whanongo ki ai e pio ka awhi. Nea ma koe ki whatongia nei oanga ki ai koe te koe tauhi. Kana ne whai tōnu ngā pe e whatongia nei oanga ki ai. Kena e lahi pena e sisi ai whatongia koe ia. Ka koe ne whai tōnu ngā koe taha ia e whaunga. Ka koe ne whekumi koe ke kureanga e o tua. Koe ne whai tōnu ngā ki whatongia na e whakainasi atu. Te na e whakakoloa ki a e le mōku. Kai me koe nā ku taritari ai i tōna. Wholau mai ki whanua koe ni. Nā ku lere atu ki whare mahaki. Pea koe kusia whakaosia ki e whoha. Nā ne rea hanga tōnu ki e whae. E mami. Mami ko whi aro au ki api. I kai ke tō nofo au heni i whare mahaki. Ko tai rata. Ka whoki kaua ki api. Tai rata au ia. Ko
tuan kala noa ta tau pena ko ke tamai o ki ko e o nge ko na tau kanomo ke ai pio ka fi ko ta hanya no patomia frasi ni fai ko ya so pinge ke fai ya ke pa ki ko ni kalau tonga ko ya na ke fai ya so pinge kala nge tamai o ki ko ni yo no family ka fo ki an api ka fo ki api ko fo ya be ta kai ko ni ka fo ki ke ma ano ngai vai to ko tala no ko ya ka wa ka ko mo ya tamai ni ko ni a vai ko ya ki ka ma lo tari ke ka ho ko pa pa ki ko ni lai kai to ma ni na ki ya ko lo wa ya ma ma ni ko ni ko ha me na ma ki na ki ai ke fo ki ya ki tamai ke ma ma lo be fo pa to ya ma ma ni ta to ko pa ma na tu ki ko be ma ya ko ni ko tau fa no ga be tai me ki ta ni ko tau ko mi ke pure a yo to ko le ko ya tau fa ko tau ko mi a passport e ko ki tau ton pe a fa mo ni pa ke tau mo mi pure a ko ya he mani o tai ko tau ane ko tau ha ko ya fe na ko tau ha ko ni ai ha ki to fa mo le ikai ala noa to noa paula ki kai ko rin to ane fenga ke ana fa mana tu ka tau to o ku ikai ko to fa mo le o ku ma ringa ko ko ya pe mo to na mo ni pa ke e ta mo ni pe o tu hana ita mo ku ra ma o fa ta ka wi ya ne ya ga ta fu fa to ni ya ta mo le ya pe me ma na ta fa ya fu ma o ta wi ya he to ku na ya ya ta ta e ko e ga ta ta e ko ni ko ni hanga tuaki atua e pula dia ki kolo ni pea aha ko ni hanga tangata e ki ko ni o puhi ai kasa pilot ke mo e ake pula pe hanga tuang e ngahi pula ko ni olo wa ki asa pele mai ai fana o kolo ko ni tu o si o ki to ta ko ni tuaki ai pula pe hanga le mai to ta ko ni e fana ko ni ki tangata e ki e la mana he fo pula anu pula ko ni o puna ke toi maalunga nge ngahi pula ko ke stupuange o ke tali maali na fai ke kata ai ko ni ke tifana o ku kai ko la nui a ku ne ave pula ke maalunga taha ko me ko la ku ai ki loto ko kasa ko na ai ki loto ke foi pula ko ya ku ne ave pula ke maalunga taha ko me ko ya to ka ya loto ka mo loto ko me ke ne ave ke loto ke pura nga loto ko me ko na ta fa hoko e mama ni o ta ai ai nga ni le ba ko fa to ni na ta fa ai ko me ai ko ne ave ki ta to ke pure ala o ku kai ko ta fo tu nga ko ta ta u kai ko me au ta ma la ba ko me au ta ma o ko me au to ka yo ta lo to ai o fa ko ya ta ne ko ta ma lo ki ko ai ai ne mo i ma ma he le mo i fa mo ni mo re ko ya ne ave ya ke pure ala tu ga amana kelele ya ke ko la man ka ma ai fa na pa ya ke ta ko le ai fa ki ai ta mai o e ko ni ma ka to ko ni o ke mo ange pe ko ya ko pio ka la fa ta fa no mo ki ai ale fa ya no os si ma ni ale ma wa mo i fa fa mo le ena ne ilo ko o tu nga ko mo ui o ko ne ilo le le be ko ne afio ai fua fatonga lele na ne fai mama ko ni be ai me ke ave tau to ke pure anga be mani ko ngah ni le yo to ka yo tau to pe mo ta mo seleti mo ta ane ka ma bere vasi e nos tu be mo ke faosiati ai ma ba ha ko ni ai nga o fa o sina fa se su i fu a kolosi ki mo a pele to petia ta hai nga o fa o sina fa se su e fu a kolosi pele to petia ko ne fo ki a fa e fo no e mama he ko ne fo ki a fa e fo no e ro mata ki to ka pe mo ta ko ya si o ne Seleti kama mere masih nos, kama tu yang pengatur keuangan, pengatur faham ini. Ahoni, kuafaki mai kion sio,
lau manu wa mai ki whanau i o mou tokanga pia mou tau. Ko ne tatau mai o toko mai na ele whalala i ono tau i ono ki whaniri ke whaniri ka mai mai. I kai koe whatongia pe ai whaniri. Whatongia ia o siasi. Whatongia ia e community nani ia. Whatongia ia koe pia moao. Kita tukoni. Ta mo tau. Lau manu ka mai toi ngai whanau pai. Ange bebo whalala koe nai whae se su i kunga korosi. Ai ne whoaki ai whae e whonu e roi mata. Whoaki ai whae e whonu e mamahi. Ki tokanga pe moi tau ia sio ne. Whoaki mai e tamai koe. Ai ne whalala. Ke tau hi pe moi tau toko ni. Ki ono ki whaniri. Ke aho. E hangai o mga tau tōru aho koe ni. O tui koe pōpua whakaosia aho koe ni. Yon sio. Whaofa o hoa si ni tangi. Whaofa o whanau. Se nau kukuta pe. Ne o ngoai whainata. Mōre ke mama o pia ni hanu. Ko hui ko tai whie maa wai. A koe e tibe nā ni whuaki. Ko ia bere ko ne toi toho. Ne o mea i ka tau tonu. Aho ko ni. Lau manu. Tukua mea. Kokoa. Whanau. Tukua mea mo tamai whoki ki api. Tuko unu mai a roto tatau. Ke whakawhoki ia. Tau whatongia koe tau te. Koe koroa ia e ki omi mai tau to. Whatongia pe a koe pia moau. Pai ana toka ngāi te mono tau te. Te mono toka ni i mamani o tau ia. Whaafu mai e ki whoki ana ia. Te unga e ni kua whatongia. Fua ano kawa e loto tatau. Whakawhi ara. Ki alo whia. Whangai atuai. Ai e kātinari, e piko pōtonga. Kai ngalo tūka ma patere soane waha, ma uwhika ngā mama. Kia te koe la manu ka ma toi ngai whāmiri, ko hiko tauwha, ko tō i roto whare. Akawangi ka mui whorofora nā koe. Whata te koe ai no ngā ka mui whie maari e. Ko hiko whua whatongia. Whatongia mama. Toka ngā ki nama ke. Koloa mahu ngā ko whai nasi atu. Amo ki whai. Tawangi, koe laka atu koe ni, ati anu sio mo unga ki e langi mua tāne. Me taimi ke mo ui whakaitāni ki, e hoko a sesu ko hono kaunga mea mo e kaunga whanonga. O kumau kore i e tui. Oh,
Pea mo ene o wha. O ku mau kore ni I he tui. Whakatawange eiki, koe mamahi o ku towhanga ko mauloto, e lawa pē ke nau toi whakawhainga maarie I ki mautolo, ke mautoi o ngō I pē ai whaingata ia, moe mamahi, fie fia, moe mawawa. O ku maukole ni I he tui. Tawange koe whakamasiva I he mau mo ui I he aho koe ni. E toi whakawhonu api pē ai ofa, me I he kāinga, moe o tua. O ku mau kōle I he tui. Tawange ko I kuna fungani o mo ui a Kristo, e mamali e ni ngā ue whakamo ui, I he e mau mo ui, mo e mate. O mau kōle I he tui. Tau whai tapu Mariama, tau tolu, e ko mi sila mai e ko
mansio. Waki ange kia te ai whiwhia tainga tai whanua o moui. Kia ke anga o whautuku mai a mau whainga maari e ke mau toi kau whatai e aho e whiwhia e kau maani o ni. O mau kone ne o whangai a Kristo o mau reiki. Talu me tuai me kuonga
whikaia tuku whakaholo koe ni. Nā ni toi whakamoia e mamahaki ne o ko pau ke mamaha moia. Nā ni whaatu mo ui mai kawanghala. Ne o ko mate ko kotofa ke ne mui mui ia. Ka koa ofa na e malo hiange e mate. Nā ni whangani maa ki pia mo tukulolo a honu lau maari e. E tamai, tukuangi o lau maari maari ni ke ne takaufi e te mautonu e maalohi. Ka maa e maungan mea ofa whakai maa mani ko ni. Koe maa pia mo waine, ko hei ke hoko e koe sino, pia mo i tātā Kristo. E pō ki mua o ne pekia, na whetā utuia ia se su mo ki nau tolu nai ofai i te pile. Kai ne tō ai maa, kai ne whakamiki ai awhuna, ko utua o whakatupu, kai ne pakipake ai maa ki ne kawāpunga mo ne pehe. Mo tō oeni ka mo tai kātua ai, ko hoku sino oeni ai tukuangi, ko uhi ko ki mau tonu. He lawa e tau no whāna ne ringi poki haipu waine. Ka ne tāpa ki ai awhuna ko o tua o whakatupu. Ka ne toki o ange ai pūki ne kawāpunga mo ne pehe. O tō whukmoeni te mo wenu kātoa me ai. E poeni o tatoga tatoi au fuakawa fōua e lau kuonga te atainaka. Ka e ringi poki a ko i waki mautonu ka mai kakai tope. Kai whakamoni mone i ai hala. Mo whaiene ko hoku whakamanato.
Amen.
tolo ke mamna semata moia ela langi kainata. Mau kone no fa e Kristo o mau iki. Kai ngā ki mua tau takitāha alu o na whanonga. Tau takitāha whai mua i ta tau o tau toko o koeni. Koe tamai, koe kuri ko kion sio mua tāne. E whakatawangi koe tau whamawai, hae tau ofa kia te ia. Ka kene whakamahamaha i ko tau mamahi, o whakapaupawa e tau tua mehe. Te iai aho tāna te tau wheo ngā ki whiawhia e hanga he ofa Kristo. Kunai ai mea katoa, io, te amo maite, te le whakaau amo ia. Moutari no lau mate o awea ki o toa ko kumani mau. Mo womi ka māmi o ni ai o toa ko ni ia. Mo womi ka wange no ai ki o whakapitau la ki ia. Ka wange mo Kristo ai kone ui koe, kene ake koe ki a te ia te. Kawange ke tani koe, kawange lo ke whatawhata o e whakame. E iki e tukuange ki a te ia e te maare e tainata, kia kene horungia i ho mama o tainata. Ke tau loto. Ala tamai o kumau whakia, tio mau toko tahane ki o toko puni mau. Mau loto tono o whakataro ki nau tolo o nau te kia e Kristo. Tere toi tuha ki a whamui o whakataha i pēmo Kristo o tainata. O mau whaketai ki o awhio ko ia koe tāpua ki. O ke mai ki si o mau toko tahane lolo tonga e ne mui i naloni. Ke whakahaa ki a ianga o tau whakaitamai ke te mau tolo. Ka maa whoki e mau kaunga mea, ka mua kaumāno ni a Jesu Kristo. E iki e whonga hei ko ke mau koreni. Tari ke whia mua su mau toko tahani ki palataisi. Kia ke toko ni ki mau tolo ki mau lama o whakanonga aki ai o to mau o mau tui. Kai oa ko mau tolo whakataha mo su mau toko tahani ka inata. Mau koreni a Kristo o mau e.
Ke Jerusalem ako mo tayo sa ay lewa ay ti. Amen.
Maro. Okey, betul kita kembali. Datang ibu. Datang ibu. Ini mama ni lah. Iki Yesu Kristo. Loto nga e koe whanua loto e ao e tolu. Nā ke whakatop tāpui e ngai whanua loto ki nā tolu koe ku nā tui ke te koe. Ka nea ngau tā koto pe e kere kere o nā sino. Kau nā whalala te nā toi tūhake o hange ko toi tūhake. Tuko mai ko so mau toko tahani ke ne toka whia maari e whanua lotoni. O au ke ao koe, e ke toi haere mai ai. A koe koe toi tuu mo e mo ui, o whotu hake ia i e koloria. Tawange e ki se su ke ne mātā e malama ho whofonga, i e puri anga koe ke a whio ai o tae ngata pia tae ngata. Amen. Amen. Koe ni kia te ia, o tau tuku rewa hono sino ke kere kere pe koe nai ngāhi a kia. O ki tau tolu koe efu pe, pia ko pāu ke tau toi ririu pe koe efu. Ko Kristo pe e tō tahana e whakatu hake, mehe mate, pia o tau iloi pāu. Tene toi whakatu hake ho tau sino ala mate, ke tau whatatau kia te ia i hono langi langi. O tau whaaki atu si o tau toko tahani ki heiki, ta wange ke tāria heiki ki hene merino,
Pea potu hake hono sino I he ao whakamui. Ka kore ni a Kiristo ko mā wiki. Amen. Kau tiu rewa. Yon si o me kuhai ni ke kono aloto. Welcome home. Hold it up. Open the mix. Yep. Put it down. Take a look at the page. Is it okay? Down the hole. Down the hole. Down the hole. Is it okay? Kalau kita pakai kurasi, jadi mai kurasi ni. Kita kurasi jadi
toho papa. Kalau maya. Drop it down, drop it down, drop it down. Yeah, drop it down. Yeah, okay. Ito ang mana tu tangan sa. Ego mo ba dito di ba ego. Naulotu. Egi o tua ko e tamai. Mafi. O whamoni he mautui na e pekia pe ato e tu ho alo ko hako ki mautolo. Tawange mo mauto taha koe ni. O Dionisio, Moga Meilangi. Moa tāne. Kene inasi e misterini o hange o kune mua atu. Kia se su kono malolo anga e tui. Tawanga kene mau ia te ia e fia e toi tu. Mau kore ni a Kiristo ko mau e ki. Amen. Te pekia e ki e kolosina ne fuaki maia e ne fae. E fae ke e se si mo ki tau tolu. Tau kore lewa hu fuaka maria. Lang Mario, Dionisio, Muatane. Tova Maria, Gracia, koe e ki. Mai tā pekina e fua manawa Jesu. Maria. Iki e ke alo ofa mai. Ia ke alo ofa mai. Ia Dionisio. Onga Meilangi Moataani. Ta moi kainga o feina kotoa ku toka i he mala eni. E nau toka i he fie maari e. Amen. O ange fie te ngō tolu ai eiki. Te o pio poki i o te koe. Eiko mai tāpua ki ai atua mati. Koe tamai, moi alo, moi lau maari e ma oni. Wala vai pe tau ngai fai tongia. Pea ka hiri a, matau toki o ai pe whi maari e. Ofa mo tau hi ai pe ke eki.
Tapu ki o tua maf. Koe uni waru koe hautai riwa. Koe ai kato katoa. Ko tui o ai tu. Koe ki o ai eiki. Pa tapu ki whana pui whamapu na whare wha. Pa tapu ki a pātere. Tuane wa. Aka whika o piu. Patapu ke he whahu. Patapu ke he whai whare. Honga tā whai whare. Ka tuku ke whakakato atu e whamalo koe ni. E whamalo tu a me whamiri koe ni. Padere uku honga, kaku honga. O ngai wholo ko tō pēo a honi. O whakanāna pa holo o mawai pai. Tāu tōki mō honi.
Koe o whata ngata o tua. Koe o whawhamoni rea o kutuba. Koe o whata i riu o tua. Hange koe ni mō whorwhala ke he whorwhala. Koe o whakoia, koe o whahuma te niu o whai o tua. Hoko mai o wahe wahe, mi tau tole a koe ni. Tala mai o kai ko hata wa pieni. Ta ko tau hiki te liti. O fai ki ta liti. Ko apia ku fra fo fa. Ko apia ku donga mo sie mari. O kai fai ai. Hato e ngawe ko api hui e mahafu ko to ape a honi e tioni. Ko tuku e ngawe. Ko tuku e ngawe ko to ape nane. Mana ko ai ka ko de tari ui ka kato ki he tuto oni a tua ka pe ko de tau mai ke tau ki ai ka api dai kai ngau he nema ka api nane fola pe ka api o se mari api ko o gulo no mama i he taimi ko to pe ko ki he taimi a e mate ai ka api o fa se au ke au ko hiva o sana e tani ko tope. Ta ko mea ia ko ne whakai a ka te tau tolu. Ko no hala e ko koula ta o tui he kau vai koe. Hono vai u tu takatakai e ngai o tua kau. Pua he taimi ko tope. Ko vai o lai o moui. Ko api o sisia mo noa ngai whainga tangata. Ta ku toki moni ho tau ngai tala e oni. Tau ao leo, heu kai ke tau ilo e taimi hoko mai o tau whamoi. Tene hake hoko mai a kai ha o ave ki tau tolu. Tau ki kai ke tau misteri ke tau moi e mea kotoa. Tau whawhetai pe mua katua. He kune o si tala mai o whakafou mai. He re kau pātere kau whaitakau. A ki nau tolu kotoa pe. Ke whakakatua la koe ni. Tau ao leo. E kai ke tau ilo e paupangina mai fatu o whai o tua mai tau tolu. Koi e pōpua ki mai talamonu atu o whai te kau patawangi. E lakalakai monu ai pepe mo ki whai mai hono tāpe kina. Asi whanau paia kau mai ui tau. Kau mai whahau mai whanau ka tāpe ha mua tāne. Kau mai siri ka mai petelo. Mau whamalo atu. O guongo i loto na ba. Ai tau whakawhakawa koe ni. Whawhawhai atu ai pe. Ka ni wal whatawhiri. Me kau sina e me kau wharewha. Ai talamanu mai o whawhau mai. Me he ngalu ea. Ai o whalahi atu a tenu kotol kotoa pe. E mo kua sia ngai whainga ta kotoa pe. O mo whea mo loi mata ia. He lawa ai kua. Kena toa e loi mata koe ni. Mana wa mai he loi mata. O ke mana wa ke ai loi mata. O ku mahu wa mai ki tua koe loi mata. O whange o tua. Kene whai hono whakanongononga. Kua ngaha he hui pe ku kai hatate ni whai to. Ka koe mea whai to o pe ni wa osia lolo. Ko lolo pe o tua o whai a ki hono whakana. Na moa ai loto o ku mamahi. Osia mea kotoa pe. Ta ko mau whea maari e, ko mauru atu e whaingata kotoa pe. Ke huki tonu, he ui tau kau mai pau mai whanau pai ani. Ma whatau ange, o koe kai ke tau paia. Koe kai paia, koe kai u mawai mo tua. Kau tau nofo mo tua, koe tua u moku i alo. Pea talamonu ati o te motolu kotoa pe. Ka tau ka mawai, whatau ange mai ofa o tua hange ko tau tala ahoni. O whange o tua. Taki tau whanaa. Nula tonga e tau mawai. Kene takao fi mua. O whai hono whakamalu. Kene whai hono whawhanga mo kumi ano puanga. Mai tamai o eiki koni. Koi e whamalo atika te motol kotope. Mai ofalahi atika te motol kotope. Whatawangi. Ke hiko mai kalasia. A sesiu Kristo o whakapulupulu ki motolo. Hei vi mai malohi. E whakia pa mo tau tuu ko whahi a manaki anga ki ai. E tau moi me taimi ki taimi. Pamore atu ka hare a mahe hei, o ko hu whanga atu.
tala malu e vaenga whao kawala uta. Koe lotu ai ki utawanu nei. Malo a pita. Ta koe whamui mano a ki e tala koe ni. Ka teki mau tolu. Ahoni po nga. Ponu eno se momo kina. O taitaha tau mātuku pe ahoni. Kore whamore more atu. E hua wha Jesu Christo. Tau mātuku pe koe ni. Tuku pe kia te au moe whanau pai ani. Ke whai ha whakalelu. Ke hui tau tau māsi whanau. Lewe lewa ai malanga kau tatau atu. Malo abito. Malo. Iyo. Thank you.